kei tua le i hunte gelna om bangin le a kipan to hun a dai hi. Tua dingah tanglam in i lunghawm tawh kisai in le hia pen Tanahan leitangah a tawpna pen hun nei thei ding tan ciang dongah Topa le dana vai bia khat banah khat i tau tunpuinate a masa in Topa tungah lungdamna ko ka sa nuam zawk hi. Tuni note a dan in na hi le van nuam nuam van nuam nuam ci le van tam ma le tam le dana hunah a dana ko ni te ta le ka sanggamte ta le mel te khat mimal khat si in le a date tawh na pen ni na a dia le lianpi lunghawm vai tawh kisai a nukia pen hun mawngna ang hel ang awk ang hel mimal khat si Topa Topa no te kin ko tau le i pan na ding in le Lai Siangtho mun khat in sim bang Efesa lo 22 a meng 7na sungah i pumpi meisuang bia ding a i nuntakna ei pi Pasian kiangah i ha pei kia ta ding hi. Siangtho si kan kima ding in le Topa na phan thupha i pia ding ta hen. Tua le agenda om bangin le nambat nihna, la nambat nihna i pha pen ah ei ding ci kan i ngaisa in tua mi tawh ciangin le kipat thungetna i nei pia ding in le Sibang lam panin le CFCF te, GFCF upa pan le i, Japan upa pan le da ciang kipat thungetna na sa zawh ciangin le amah le i nei pia hen ni o. Tua ciangin le ci bang dan le i hunte a tui to i vai le, tua le mipi la sa na nei vai. Lungsiatna tawh ka dil mah ka Pasian, nangmah ka man in ka mah ka dil. Tuni in tang in i tung a man ko na ka man ko sa a. Ko tana Malaysia om lo sun pa te ni te ni ka tu hi ma ko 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 pa lo ko ko na ka na ka ko na ko ko le ko ko ka na lai ko na ko na ko sin ko ba na pa pa o la ma ko sin pa hi ko. Tana sanggam mai nau te tung ma ko nangmah i na ka ko na ko ni. Ko tana lai ko na ka ko na om lo a i ka sin ko na ma ko ko pi ding ding ding. Ka mangpai Jesu min tawh na hun tawh ka ko ta a, Amen. Lungdam hi, na sian na i nei tiu, na i papa, a pi ta ko lungdam. Ahi le, i pi te, ko tung om bang na ba na ko ni wa, nau lam pan in le, thugenna, le ding hi, ka un ni te, ko tung te, to, a han pai ki bai. Vale, masa i, mi tunga, innpi tunga ei buaipih a hi a diadia in, sam tunga a hi, a nicina, ka tunga kipansa, a hi a tuipia a zangsa ei sihpih le hun zosia ei buaipih pawlpite ei te zongin, tua ciang tu le la le hamsatna tuamtuam ah unaute zong ei te zongin, tuni tana ang pe mimal khat ciat te zongin gamdang a pansa sum le pai tawh ei huhpihte zosia tungah tuni thanglam lian tangin note tungah lungdam kong ko hi, ci gen masa ing. Tua hi in bangbang in le tuni in vaihlatnate zong lai zong om a, tuate ei simpih ding a kideih hi a, tuate masangah tuni in bang hi bang hi hi zongin, thanglam lian zong lungsiang ta a pei thei nadingin ci-in, Aussie lamah, vai ei saipih deuh a nupi le a nu, a nu tegel ci vai a nupi tegel in, a mawng a va khat lai ang hlahna tungah ta tungah a maisan lian le a vaihlatna tam piang uh kang sim ding a, tua ciang a u a naupa, Pu Sian Khai tawh zong a kikupna uh le a naupa i kam vaihlatna lai ka mi unaute lam pan san zong kang sim ding hi ci ka mi kipui masa, kigen nuam masa ing. Thanglam lian tungah a sum kilah teng le dahpihna lai ci-in tanah ang gel nung in a banbanah, ang sim lel vangin 25 March thanglam lian tung, samlam tui thanglam lian tungah pansa Aussie, a nu no le a nu mang in i aw. A nu no le a nu mang ci hi bani tua sungah a nu no, a nu mang ci ciangin a nupi Ngun Khan Paute, Adelaide a om uh, Cin Nian Mang tawh, tua pen a papi, a nupi teng hi vanin, Melbourne a pansa in, Kham Suan Lian te le Vung Lam No te pen a nu neu te ang suak hia vanin, tuate a pansa, tutu thanglam lian tunga, a sum le pai kisap, a hun hun a ang hlahte uh, tua min thanglam lian in leiva in ngaihtuah kha van, a in tonna nei kha va, na simpih un len, hoi ta in, a na sim zo ciang un, bangmah leiva na tuh cin lamdang in na pei tan ci, a vaihlatna kan te uh dah ding in sim su ding uh a. 25 ni, March tha 24 in, 1000, thanglam lian tung tawh nang, tua mahmah uh, 28 ni, November 24 in, 528 le pia 29, ni 9 December 24 ni in, 2000, 31 January 25 in, 497 le pia 26, 19 February 25 in, 523 le pia 93, 28 February 25 ni in, 500, March, a dia ni khat March 25 in, 400 le, tana, a dia ni 9 March 25 in, 3300 ci, a tangtang in ang pia uh a, tua tengah, A gawm in tana, a mawng khat vei ang gawm ta ciang un, 8769 le pia 15. Hi banin, a nei a khat ang om lai in, March ni 4, 25 in 1000 khat vei ang hla cia uh a. A tua mi teng tawh ang gawm ta ciangin, Thang Lam Lian tungah a tawp pen, 15769 le pia 58 ahi hi. Ci banin, tana amau i thu vai hlana ah, 17 March 20 ni Thang Lam Lian zah le dingin, a tana tamna kang sin sate i, a hla dan le a thu tawm khat ang genna uh hi. Tana te a mawng a kip a hop a lut sai te, a thu ang sin bang e. 17 March 24 ni in Thang Lam Lian zah le dingin Zangkong ah Kawl sim teng a kilhah masa a Malaysia ang pei ang tun lianin a agent ten RM 6000, agent ten RM 6000 kipia hi. Tua ciang Sia Sangpite kungah a om sung a ne a dawn ding le a zah dingin RM 1000 kilhah kia hi. Tua banah zah le ding mah kisam leuleu hi zia in, RM 528 le pia 39 kilhah kia hi. Panina tua zawh a sawt loin dam lo a tuamtuam tawh hospital kilhah lo phamawh ahi ta in, deposit dingin RM 2000 kilhah kia pai hi. Zato luh sungin cina vete sungtum pusuahna ding le zato pan ang pusuah cianga zah le dingin sum nih vei kilhah kia a, khat vei 497 le pia 26 le a kia a 523 le pia 93 ci bang kilhah kia hi. Tua banah a nukia pen zato lupna ding deposit kisam kia ahi zia in RM 3300 kilhah kia. A nupi tanu Nu Nian Ngai Dim Taithul Thang Sia in RM 400 tawh a kigawm in RM 15769 a cina ca a mawng i gawm sa pen hi banin pia 58 hi a, Australia sum in ci tete in dollar 6300 le pia 7 le pia 80 le pia 5 tawh ma ang kipang zo suah hi. Ci banin ka meeting pen Alvin le Alidia na nute le na unaute pawlkhat ang ma panna ang gen lai hi. Len ci tua banah Adelaide a om na ute teng ahi Pa Cin En Khup, Taithul Thang Sia, Hau Muan Lian Kap, Taithul Thang Sia le na u numei teng ahi Nu Cin Suan Cing, Nu Thang Nuam Kim, Nu Nian Ngai Kim, Nu Mang Ngai Nian te tung pan ahi zongin Melbourne ah om na sanggam nu, Nu Nian En Lun Taithul in a tuamin, ci banin a ca mawng a lut nai lo tam tung kigawm kawm ciangin a tuamin RM 1000 te tung panin ahi zongin a hun zui a ang ki-etnate uh zong nangmah tangin lungdam na thu ka ciamteh hi. Hinin a vaihawmna hi banin tua mi le tua a ca a mawng masa le tana a 1000 ang lut cia pen gawm ta ciang 16769 le pia 58 hi. Tua hi banin Thang Lam Lian aw, Topa ang laisan ni cingta a, Topa ang sung thei zot santa na hi zia in tua a tawp sung teng zia in bangmah lunghelna nei malmal in lungnuam ta in, na pei tan cih a it na nu no, na nupi, na papi, Lun Khan Pau Taithul Thang Sia le na pa Lian Thang Kham Suan Lian Taithul Kam Khual te a kipan na unau sanggam tengin tam milai tawh mangpha kang pai uh hi. Lungnuam ta in na pei tan thawhkia ni zingmawng ciang kimu kia ta vai. Mangpha, mangpha. Record by Italian ci hi ni. Tami pen Adelaide le Melbourne a Australia a Innpite, sanggamte, ute naute i angvai lana le na tunga sum tawp ding pen lunghimawh lo ta a, ang mai uh ahi a, lamdang ta na kalsuan theihna dinga ang deihsakna uh vaihawmna ahi hi. Tua ciang na naupa tawh na kihona le na naupa ang vaihawmna kang sinpih ciang hi. Kawlpi Kalaymyo a om Khup Siang Khai ang lailai ei. Jira u Khup, ka u, i boi. Tang keima na nau Khup Siang Khai in melmu in kiho thei nawn hi nan ei. Tam mi lai tawh nang hopih ing. Ci in ta a hopihna sungah pen ama tawh a naupa tawh a nu vai ding pen na kiho lim ngaihdan uh hi. Ama nin sisan cianga a nau in a kamsiam a piana hi. Tua na nau ang lai ang lai lang si si ya ang lai. Nu vai bawl ding na lunggulnate zosia telsiam ing. Topa hehpihna tawh keima na nau om lai sam ka hih ciangin bangmah na lunghimawh malmal ing. Kei zong Topa hehpihna tawh pasal inn sawng khat in om thei ta ka hih ciangin vai zosia keiman vai na puk a. Hi in na nau tawh na kihona na nu tungah na lunghimawhna teng nangma tangin na nau in vai ka na puk hi cihna hi. A nuai a nei cia ci nua hei sin len mailam lungmuang ta in ma na nawh tan. Thawhkia ni zingmawng ciang in kia ka vai. Mangpha ci nuam si nan lei. Mangpha, mangpha, mangpha. Na naupa Khup Sian Khai. Ei, tam mi te pen na naupa ang vai lana hi. Tuni nangma za le mipi za ah nangma lunghelna hong kaina om lo dingin ka na keima na sanggampa Thau Lung Khup in nang thei dingin ci nang ding. Ci nang tan. Tua ciang tuni nang tungtang a buat dingin ngaihna hi ta dingin mah bangin na upa Pau Lam Thang in puanlu ang Sevana, nubual, nubual tengin zong kumin ba bua khat le puan bua khat zong ang te a, tua bana tana nangma tungah bual tawh mangkhana ang pai hangin unau kei ta zongin na pawlpi na it mahmah na ngai mahmah na pawlpi MRAG te hi ta zongin MRAG lam pan mah in zong pawlpi i aw, MRAG te hi ta zongin na kumi zong i aw. Mang Hau. Mang Hau le Thong Sang i aw. Mang Hau Thong Sang. Mang Hau le, tute, Mang Hau le Thong Sang te zongin, khangnote te zongin, tanute pen gen tu pa lam a kue. MRAG khangnote i aw. Lun nuam in zong, lun nuam in zong, puan lai pha ci wa ni, na nu wa, puan lai ta in na tawh, puan lai ang se, a nu lun ta tawh, ci le, wa ni, kam sungah, sia sangpite innkuan, pa, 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 a tu le tawh a, na ke kian dang ta na ke pi pa, si pi, si pa, in, te innkuan in zong, ang vai la na pa, puan khat, ang tawh ang vai la ui ci tam teng tuni nang za ding len ci la ding a. Gen te hi valin, tua ciang nuam ta in, tuni bawl zo, ta ciang ta nang pe ni na lo ti teng zong, bang bang le tuni ngai pau, Haupi Milin, Lianpi Milin, Khang Lam Lian, Khang Lam Lian Milin, ta ciang le, eima tu pe lo in, a hi thei thei kim na hi thei lo. Kuna, kuala, pe kung, sa pa mai, nai, nai, khat kuana, 15. Ha? Khat kuana, number 15. Khat kuana, number 15, i ba ni, kuna, le, si le, na, le, to, ama mina, an kuam sim. Nang sim ni un, na, ang pe ni ma khat kuan so, Lianpi min le, Lianpi min le, Pasian in na tawh, lo tang, tawh, tawh, au nge, vai, vai, tu, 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 tam te, vai, tu, pa, ya, vai. Ram e, a ti dan le, Pasian na mai. Vai le, zenda om bangin a bana, MZC lam panin le, thugenna hun khat a, vai, MZC tu, na Pasian, na, vai, vai, le. Tuni, Sanggampa Thang Lam Lian tungtangah kan banga thu i gen thei zong i dam mahmah uh a, ama ei nusia zia hi. ama tungtangah buaipih ding kilawm ciang zong kibuaipihna sam pen hi nan le kizillana tampi tak zong om kha ta le zong leng le san u le naute a koimah ko in kizil ta un ci zong kum nuam sawnsawn hi. I Zo nopna dana kipawlna ah member khat ahi manin i zumpi pansa in ama i a hankai teng le a khat a mawtaw a puakkhawina a puang cihte a kipan a vekpi kigawm in kum sawmsa in zumpai kipawlna ah a kisui hi a, tua mi pen a tawp zosia tu buh pen en ka si in ta lo hi. Kan mah a sung bang a kipawlna Kicillanna tawh a kibuaipih zo lo kawmkal ah pawlpite le siapa mama ahi zong hiang le san khat le nih in na MZC pusa a tang a MZC buai nading teng nei na buaipihna tungtawn ah zong a buaipihpih teng pawlpi siapa a kipan pawlpi mite le hiang le san teng zosia tungah zong MZC kipawlna in program hong pia kia sawnsawn ung ci zong a tomin hong gen nuam ing. Nidang ciangin i mi i sa ahih manin supna metna tuan lo a, i mi khat ei mahmah in i buaipih ding, nopna dan a i buaipih ding ci lungsim tawh MZC in zong tavuan kila ahih manin a koimah ko in i kipawlna nang phungvuah ciat ding uh, nang panpih ciat ding uh, khat le khat zong i hih lanate tam bang hi le hoih va cia a cian kipia a, i kipawlna ma ah i kipumkhat lellel ding uh, i lungsim ciat ah i ngaihsut a, tua kipansa in bangbang hi le eima teng mah nuamton vai dahton vai cih pen a khatsim khatsim tungah zong i liang i san tungah zong i gen ding hi a, i mi i sa tungah zong i gen ding, khatsim khatsim in i kipawlna nang panpih ciat ding uh. Ko zumna nasemte lampansa, makaite lampansa zong i hih theih zah ah i kipanpih ciat ding uh hi a. Tua mi zong a gen sawnsawn nuam ing. I gen ding zong tam khol si, ka lianpi Thang Lam Lian, sanggam Thang Lam Lian, eima siana tungtang ah Lian aw, tuni in kang it kang ngai lo uh hi vawt si a, kang it la kang ngai la uh hi lo hi, na hiang na san na u na nau le i mipi zosia in kang pal si uh hi nan le i Pa Pasian vaihawmna tawh tuni in nang a kei masa suan ahih manin nuam lo pipi in MZC kipawlna pan a sa in tuni a kipan nang a hawm ta pen ta hi ci pen ka na sanggampa Thang Lam Lian tungah a hawmna ngai a nuam ing. Nuam ta in la pei in len mi na sa a ding in in ci a tawpna ngai a nuam ing. Lungdam mahmah ei. MZC lamte zong, keima personal in zong pawlpi min tawh zong lungdam ko ning zong tam bangbai pian sian le ei tang in a thinsian zawh ding le pawlpi in zong a thinsian zawh a paita om a, thinsian zawh a paita zong om ding. Bang i limte a lei ta pau in si ta pan sang la na pawlpi ka hopih sung in le ai na dawng ding in thei le khan a lo pian a lai la na a tu dan sa te a kipan in le a han bai te si a kipan le khan lo le kana ei ma si ni ma mai le ma ma le kai kai tan ba a lo sian nge ding le bang ci lo le kana han ba dam ka kisai te a na ding mo su na ding mo mun tung ko ta won kang la ding ni ci te zong ang gen na a kipan le ta le si ki ko na ko pa ci ba le si si ni ta he. Okay, tua le, kana lam pan le. Ang kihahna mun a mi teng ahi zong in a kizahna mun teng lo sia pen a amaute i deihna le amaute in a tapa tungah a itna uh a lahna tawh kisai a, mipi thei ding hi ding, ko hi tang a, a sanggam pulpite in thei ding cih ciang le zah ding ciang le a, i pulaksak hi a, i aw. I gen nop ah, dan a, tua mi hun laitak a sum kihah laitak a, sum kihahna munte hi lo, a sum a na dehde hi zo hi. Sum kizahna mun teng zosia a kimuh khawh nuam hi tu hi lo hi aw. Tua mi tawh kisai a, mi telsiampih ding uh a, i aw khat vei a tha a, ngen phapha piak ka hi a. Dan a pawlpi lam pansa a, ei na vaihawmpi bulpi pen hi, pawlpi kem siapa, Sia Sangpi i aw. In tawh ka mi sung tang a ko, unau sanggam,te, ka mi sung na paite, a zah in a mawngte a kigen hang i aw. Zong uh ah a muh khawh ka hi si uh a, a thu a la zo a kigen lo sia i aw. Amau i deihna beh tawh a kul a, amau i sungtang pansa ang tawh khit. Tengte mipi zah ding a i aw, kul a hi zo ci thu i aw, ang muh khawh nuam le ang bang nuam uh sin ci thu ang gen nuam ka hi a, tua ciang le dan a, sum kihahna mun zong mun khat beh hi lo. Sia Sangpi in zong ama kungah kihahna pen tua a ciama a mawng kihah zah i se sawm sua se nih tan tung kha lo ding ta ama kungah zong i aw. Ama a lianpi mahmah zong a dam hun lai a personal a kihah, ama zah tawm le a kihah lo. Ahi hang a amate sungtang pansa ang lun ka teng lo si, ang kikhum teng lo si, ang lun ta mawng kha la ta i aw. Tua mi tungtang a koima in mi khat in zong koima ang muh khawh, unau lam pansa ang muh khawhna tawh, ang muh khawhna tawh ang gen teng lo si ci thu i aw. Ang gen nung ka hi a, ka gen le, a ban a ciang a, kipawlna, minam kipawlna sung pansa, MZC lam pansa, ang pulak dungzui in, in na siam zo a, i aw. Khat vei a tha in lungdam mahmah ung, i aw. I minam a ding, ko i kun bang ko sung a ding a, tamdan a, i aw. Kipawlna min tawh, nang pan te uh, i aw. Mei ong te uh, hi zo in mei kap in te uh, mei vaihawm in te uh, zo si uh. In te tawh lungdam thu a kan uh, i aw. Na mei, na mei, tua mi hi, tua le, tute a ban a kei ko va in le, a kham lo lam pan in le, mangpha na i, na lai zo, ne lam le, no, no, ni, na.